lama gue meriangnya. Ini gue aja udah bapil begini. Ya gue aja udah bapil begini. Gue juga udah bapil. Bapil. Batuk pilak. Saya Hah? perut Kenapa? berang-berang kayak ditusuk-tusuk gitu 3 hari ya. Dia rasanya nangis udah tua. Saya gimana? Berobat? Berobat tadi? Saya berkeliling. Ini baru buang nih lu dari kemarin. Yang terakhir saya buang Sabtu. Jumat. Sabtu saya itu masih buang. Siang apa? Udah pagi. Oh, pagi orang Jumat. Terus malam minggunya saya tuh merasa saya takut, istri saya sampai nangis. Itu sakit perut ya sewaktu. Ayo tusuk-tusuk gitu. Udah berak. Jadi apa? Habis diobatin langsung berak. Buang terus. Berat udah berak sehari apa kali? 15 kali lebih. Tapi nggak ada ininya, nggak ada tainya. Air. Lu ini telat makan apa? Nah, itu udah mulai. Enggak, sebelumnya. Sebelum lu meriang ini telat makan. Emang saya itu kalau pagi nggak pernah sarapan. Oh, salah. Tabrak mobil. Soalnya apa? Kalau sarapan tuh hawanya gimana gitu loh, no? Nggak nafsu akan gitu. Betul, tapi usahain. Gue juga sama situasinya kan. Hah? Kenapa? Ya itu perlu. Baru gue bilang. Ya itu perlu. Gak tau dong, orang gue yang kayak gini sama aja. Gue aja nih, ibaratnya gue paksa-paksa itu 2 hari ini. Jadi gue kan kerja di sini toh kemarin itu kan sama Carto. Karena dia ngobrolin. Hah? Ngobrolin di mana? Makanya. Belum, Pak. Paling agak ini jam 7-an biasanya. Gue lagi rekam langsung.
ngedrop gue. Emang kerjanya ngapain? Udah kelar sih itu betulin belakang ganti asbes. Ini ngurusin yang mobil di sono. Emang nggak beda. Oh. Yang nenek-nenek makanya nular kali ya. Itu kan saudaranya katanya ada yang masih kerja lagi. Oke. Itu yang tua. Iya. Jadi dia mau lulus dari sana. Mungkin. Emang lu mau diceritain apa sini aja ceritanya? Itu kan yang udah cerita sama saya. Kapan? Nah, yang itu mana ya? Nenek bu, kata saudaranya lagi sakit, lagi ini kena ini lagi gejala covid gitu. Aku teh gitu doang. Sini ceritain sini. Hah? Dan di situ lah direkam. Hah? Ya kan masuk tuh ya. Enggak. Kemarin udah buang soalnya. Ngapain? Buat itu ya. Ya nggak usah muat, buat aja besok buangnya 2. Besok saya buang juga. Kalau dia nggak ada libur, Hah? kalau dia tuh nggak ada liburnya. Saya kemarin gue hari apa ngeliat kok nggak penuh. Hari Senin ya gue ngeliat, Senin apa Selasa kok belum penuh gue bilang. Belakang. Iya ngeliat punya lu tuh nggak penuh. Belum. Hari Senin apa hari Selasa gitu? Selasa. Apa Senin ya? Tapi kan Al-Azhar tetap aja ya kan? Sabtu Minggu mah libur. Al-Azhar Sabtu Minggu libur kan? Minggu doang. Kegiatan. Ada kegiatan, ada acara segala macam. Nah kalau anak sekolahnya sih nggak masuk. Ini ya orang kantor-kantor ya. Macam-macam guru. Udah ada bu, saya ambil tuh. Ambil lagi. Banyak banget. Tapi bawahnya jebol. Oh, lihat bawahnya. Ya kan? Kurang nggak penuh paling satu. Gue aja tadi masjid ada sampah ini nggak gue bawa itu. Ya kalau ada semangat tapi
Pada gua makan. Gak mau, katanya berat. 200. Ya dari mah dari akunya aja mau baruan. Nyala lagi.